Alright, Idol Joan Kamen. Manam nama, amay pasdek ti barong opisina iti Land Transportation Office iti Iliti Burgos kas may santon nga LTO District Office iti probinsya ti Ilocos Norte. Imuna na binisita ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II ti Manipur iti LTO Regional Office 1 para iti panag-courtesy visit ken dialogo na kiragiti local officials city Burgos. Pasar daytoy iti Republic Act number 1214-1, an act converting the extension office of the Land Transportation Office in the municipality of Burgos, province of Ilocos Norte, into a regular district office. Napagsasaritaan da, iti posible apan nakabangon siya barong opisina tapnon at adapay ang mapabilag dagiti transportation services city probinsya. Impalgakmet dagiti local officials iti sububukel a suportada kada iti kaligagumanda ang may pasdeg ti barong opisina kabigbigen da nga ado dagiti pagduraasan ti komunidad akasapulan paikit may sa ditoyen sinayon opisina tapnon at ado metlaeng dagiti maakomodar a kliyente. Kalpasan na ti dialogo ket nagipagtarip nung paya ni Assistant Regional Director Suriben kadagiti officials ken empleyado iti LTO Burgos kada iti transition period da ang mangipaimanentid adda pa ng survey ti publiko nang nangrunay ti panakaadda ti professionalism integridad ken kinadedikado da iti serbisyo. Manot budget na ito, Idol Joan. Negative awan pa bale visit pa ilaeng awan pa deti Ocular inspection pa lang iti lugar. awan Idol Bernard nailit namin deti agdang Una nakabatik pa yung nangangato pa deta dalan ngim deta opisina kasi naka dongdong awam kada anat makita ti LTO deta ligay ti lugan kasjay, di ba? awan Idol Bernard. Same plot or sa Bali? Sidagmat laing dapat iti munisipyo tapno no visible kadagiti tataw Idol Bernard ngam di location ng road by ti masapol nga maisimpa. Ijemot lang dati wenno sa Bali nga lugar. Plano da nga yakar Idol Bernard. O niyakar da akat nakapang sorry to the word ko nakapang pangit nila nga na ijayan awanin na ta nagabgaburanin na ta uli mo ta kasa nagbalin nga sinking LTO metendi tangay Burgos. Idol Joan. Okay, anymore? Medyo palang ti damag iti Iliti Burgos kadwa iti 99.5 Basim Lawag Idol Joan gising tatak for